Дьэ дьэ, саҥарда. Хаһыа буоллубутуй, ахсыа буоллубут дии? Мгм. Саҕалыыбыт да? Аҕалыахха аһа. Мгм. Дорооболоруҥ, күндү коллегалар, үөрэх кыттыылаахтара. Манна үксүн оператордар киирдилэр уонна уус-уран салайааччылар. Ким киирбиккэ улахан махтал, кыһыл күнү аахсыбакка. Мин эһиэхэ бүгүн подкаст канал диэн тугуй уонна ону хайдах үлэлэтэрбитин кэпсиэҕим сөп. Миигин бары билэр инигитаттан дии. Мин Күннэй Семеновна диэммин, методист по фонду. Бу оҕобор декреккэ олорон баран саҥа таҕыстым сөп. Бу саҥа приложение баарын билэммин, бэйэм хасыһан үөрэтэммин уонна маннык биһиэхэ кырдьык наадалаах эбит диэммин бу эһэтини үөрэтээри соруннум. Аһа, билигин былаана теориятын кэпсиэҕим, хайдах ханнык тугу приложениены хачайдаан арыйарбытын этиэҕим сөп. Онтон буллаана биһиэхэ манна НВК канал звукорежиссера Василий Мыков диэн баар. Кини эһиэхэ ханнык программаҕа устаргытын уонна оҥороргутун кэпсиэҕэ сөп. Бастаан мин билиһиннэриим. Сөп. Подкаст диэн буллаана туох аудиозапись сөп. Ой, маны хайда барабыный? Баар сорохтор истибиккит буолуо, баар сорохтор истэ буолуо. Бу былаана телефоҥҥа баар приложение. Мгм. Кини буллана видеонан иин уһуллубат сөп. Запись, аудиозапись, ол эбэтэр диктофон курдук уһуллар уонна туохха киллэрэр. Аха, приложение киллэрэр. Ол эбэтэр буллаана эһиги темалаан маннык туох устуоххутун сөп. Биэрии, таһаарыы устуоххутун сөп. Сөп. Холобура, кими эрэ кытта кэпсэтии, эбэтэр монолог устуоххутун сөп. Ону буоллаҕына биир радиоттан уратыта диэн буоллаҕына кини буоллаҕына туохха сохраняйдаан иһэр туохха приложениеҕа сөп. Ол эбэтэр хаһан баҕарар любой момент диэбит курдук сибээстээх эрэ сиргэ сырыттаргыт киирэн баттаан истэҕит. Онтон сибээһэ суох сиргэ бараргытыгар холобура даже ону скачайдаан бараҥҥыт кэнники истиэххитин сөп. Онно хаамай үчүгэй диэн холобура эһиги ол устубут туоххутун запискытын кини булан сохраняйдаан иһэр. Холобура биһи радионы истэбит дии бу биэрии таҕыста, онтон эмиэ атын биэрии таҕыста, оннук истэ-истэ бара турабыт дии. Онтон умнуллан хаалыан сөп Онтон бу подкаст кэннэ буллаҕына именно хайыыр сохраняйдаан иһэр. Ол эбэтэр эһиги үлэҕит, эһиги туоххут таһаарыыларгыт хайаан иһэллэр. Хаалан иһэллэр онно сөп. Иһиллэбин да? Аргын. Иһиллэр, иһиллэр. Аха, сөп. Биир уратыта оннук. Ол иһиги, ол иһин бу биһиэхэ Россия үрдүнэн культурнай наследие сыла биллэриллибитинэн биһиэхэ эмиэ маннык бу бу программа наадалаах диэн саналаатым сөп. Ол эбэтэр бу холобура сыл түмүгэр били үлэ түмүктэрин оччоо тиин көрдөөччүлэр дии. Ол онно эмиэ биһиэхэ плюс курдук буолар. Өссө онно маннык холобура темалаан биһи дьоммутун иин холобура өс номохторун билэр, олоҥхону, тойугу билэр иин дьоммутун записьтаан кэллэрдэхпинэ өссө үчүгэй сөп. Дальше барыахха. Кини буллаана туох приложение эмиэ хачайдаан ылаҕын эмиэ подпискалы подписаться диэн атын каналларга оччоҕуна кинилэр туохтарын эмиэ киирэн биэриилэрин таһаарыыларын эмиэ киирэн көрүөххэ сөп. Тугу баҕарар гына сылдьан истиэххэ сөп, холбоон кэбиһэҕин, радио курдук эмиэ. Били андроидтарга туох диэн баар, Castbox диэн баар сөп. Бу маннык приложение. Ини телефонтан кыайан киирэн көрөҕүт да? Телефоҥҥа киирин сөп уонна Play Market-ка киирэҕит, андроидтар. Онтон айфоннар буоллаҕына, бэйэҕитигэр уже штатнай программалаах итиннэ. Подкаст диэн английскайдыы уһурулла сылдьар буолуохтаах. Play Market-ка киирэҕит уонна маннык Castbox диэн үөһээ поисковикка уһуруйаҕыт, оччоҕо маннык значок тахсыаҕа эһиэхэ. Ону скачать диигит. Эһиэхэ табыллар дуу билигин хачайдыыр? Хачайдаан эрэбин, табыллар эбит. Аһаа. Ким Лилия хаҥарда да? Галябын Э, Полускина. э, Галина Ивановна, аһаа. Бу маннык приложение тахсыаҕа, Ону скачать диигит, оччоҕуна эһиэхэ телефоҥҥутугар киирэн хаалар сөп. Онтон билигин буоллаҕына бу приложениены хайдах үлэлэтэри дальше кэпсиэҕим сөп. Буллугут дии маннык Castbox диэни. Буоллаҕына кини аккаунт алларар сөп. Google аккаунунан киирээччи. Бэйэҕит аккауҥҥутунан киирэххитин эмиэ сөп. Если тэрилтэҕит аккаунун видеогын арбалахтына кини аккаунунан киирэҕит сөп. Онно эмиэ ааккытын, фамилия, имя, отчество диэн курдук көрдүүр. Ол онно холобура тэрилтэ аатынан регистрацияланан киирэҕит. Ким эмэ киирэн эрэр да, Галина Ивановна онно ким киирэн эрэрий? Авторизироваться диэбит да Аһаа. итиннэ киирэн бараммын Туох аккаунт алларда да? Бу маннык туох эрэ дэлби разрешение көрдөөтө, онно холобур соглашайся гынным уонна Аһаа. а создайте свой аккаунт диэбит эбит. Э, Аха. аха. Аччаны били создавай диэм аха. Аха. Ону или эрдэ баар буоллаҕына талларар бэйэтэ ханнык аккаунунан киирэргин арааса. Сөп. Оннук киирдэххитинэ бу маннык тахсан кэлиэҕэ. Бу маннык тахсан кэлэр. Страница диэ курдук, кабинет диэ курдук тахсан кэлэр сөп. Бу манна войти диэни баттыыгыт. Ону баттаатаххытына туох тахсан кэлэр. Холобура бу мин тэрилтэҕэ бу маннык туох арыйбытым. Кабинет, страница, канал арыйбытым. Ону эһиэхэ көрдөрөбүн. Бу аата ааккыт бу маннык көстөр буолар. Бу А так фанаты, платнай подписки. да күннэй. Бу була босхо һэ. Это Гынан манна баран мин да дьону көрүп платнайга киирдим буолаахтыы. гынан баран Тоҕо ол диэки. онно про диэн туох эрэ бэйэтэ хайыыр. Өссө эбии опциялары хаччыга тыллыр кини. Э, миэнэ Castbox премиум диэн эбитэ. Дьону атыны хайаабыппын да. Премиум диэн эн аһаа курусуойу качайдаабыккын диччоҕуна. Ээ, боростуой Castbox Аһаа хайахтаатым да? боростуойу хайахтаатын аһаа. Аа, дьонун эмиэ хайан көрүм эрэ. Сөп, маннык иллюстрациялаатаххытына маннык тэрилтэҕэ таата тахсан кэлэр. Ону кэнники эмиэ аактын уларытыаххытын сөп. Холобура, бу значок эмблематын туруораҕыт, маны баттыыгыт, оччоҕуна бу туох баар, харандаас ойуута баар дии иһэ. Бу харандаас ойуутун баттаатыгыт даҕаны туоххут кэлэн кэлэр. Аһаа страницаҕыт көстөн кэлэр һэ. Онно буоллаҕына туох туох баар Бу сылдьаллар дии холобура көстөр дуу эһиэхэ запись, лайвкаст, подкастер диэн кыһыл кыһылынан ойуулаах значоктар бааллар дии. Бу устар туоххут бу сылдьар холобура телефоҥҥа устар буоллаххытына запись диэн бу сылдьар. Эп итини баттаатыгыт даҕаны маннык туох таххар сразу устарга кини бэлэмниир. Бу запись аһаа бу кыһыл тугу баттаатыгыт. Телефон били туохтаах буолааччы дии диктофоннаах. Ол оннук курдук аһаа таһааран таһаарар сразу. Бу айфон кэнэ атын баа эбит дии. Эһигинэ айфон да? Аһаа. Э, хайдаҕай мантан атын да? Олох атын да? Аһаа, подкаст диэн бэйэтигэр баар. Ол онно регистрацияламмыт эбиппин, оказывается, но иһититигэр иин бу запись сиигин диэн холобура оһуох эбит. А, мин эмиэ Запись диэн булбатым оһохто. запись диэни. Бу маннык көстүбэт да холобура эһиэхэ. Запись, лайкаст, подкаст диэн. Ох, Ким Татьяна Анатольевна телефонун ханныгый? айфон. Айфон да? Ой, мин айфон кэнин аны хайаабатаҕым. Чуйдук хаспак үөрпэккэ сылдьабын. Бу Android кэнэ үчүгэйдик барыта көстүһэ дьэрэбит Анаатах киитэххэ Аһаа. вообще атын хартыына. Да. Василий итиннэ тоҕо эмэ тохтооххун дуу, этиилээххин дуу айфоҥҥа? Хуох билбэппин гына SoundCloud диэн платформаҕа киирэллэр быһылаата истиҥнэрим. SoundCloud да? Кинилэр ону хачайдыахтарын наада да? Или Билбэтим эрэ встроеннай хайдах программалар? Хайдыылара буолар SoundCloud диэҥҥэ киирэн ругаллар эбит этэ. Онтон Android ханнык гына барытыгар айфоҥҥа да Оҕор билбэппин. Кинилэр буолан сразу ол приложениеҕа бээтигэр записьтаабакка туһунан атын иһингэ записьтаан бараннар. Угаллар дии. Ааха. Оччоҕуна iPhone кэнэ сразу уһул на месте уһуллубат буолан сөбөбүппэт да. Аха. Онтон на месте уһуллубат, хоҕура атын иһингэ диктофоҥҥа усталлар. Аха. Онтон мин ону оҥоробун. Аа. Онтон ол оҥорбуттарын кэннэ мин кинилэргэ төттөрү ыытабын, ону кинилэр хайдах эрэ угаллар, ол хайдах угалларын да билбэппин. Аа, оччоҕуна iPhone кэнэ туох эбитчи? Запиһы угар эрэ. Ону ол SoundCloud диэн iPhone эрэ буолбакка Android эмиэ буолара. Кини платформа бу, как YouTube, Индия курдук ити. Аа. Оттон бу холобура андроидтар кэнэ холобура маннык үчүгэй көстө сылдьар дии бу. Мин телефоным андроид ол иһин ити. Үксүгүк андроид буолуо диэммин андроид. Это единый холобура платформалар баалар да холобура это YouTube ханнык эрэ ити. Ол ол же курдук эмиэ ол SoundCloud те. Онно киирдиҥ YouTube эн Android да буол, эн iPhone да буол син биир туохха киирэҕин. Онтон холобура бу Android кэнэ бэйэтигэр сразу запистыыр дии. Оннук да гыныахха сөп буоллаа дии. Бу холобура. Оччоҕуна айфоннар итини үчүгдүк хайах хайаан үөрэтэн көрүөххэ баар эбит дии дальше. Холобура Sound SoundCloud диэн тохтоон көрөрүҥ эрэ. SoundCloud дии. Итини хорунан ылын сөп уонна скачайдаан көрөөрүн айфоннар. Мин кэпсиибин да мин бириэмэм ыгым соҕус курдук. Аһаа. Кэрэ Василийга тылы биэриэххэй. Браворум. Мин туох диэххин подкастка опытым икки сыллаах икки сыл опыттаахпын. Истиҥ диэн сахалыы маҥнайгы подкастка звукорежиссердуубун. Маҥнайгы сахалыы тыллаах подкастка диэххэ сөп. Бэйэм НВК саха звукорежиссерабын. Вот. Уонна оттон төһө кыалларынан өйдөнөрдүк эһиэхэ киирэрин курдук бу Adobe Audition диэн программа туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Мин үксэ манан үлэлиибин. Вот. Скачайдаан ылыаххытын сөп компьютергытыгар бу интернетка бар Adobe Audition диэн тугунан арахсар, версияларынан арахсыаҕа гынан баран чэ барыта биир соҕус курдук барыта майгыннаһар. Чэ аан бастаан аан бастаан тэмин Подкаст оҥорооччубар бар этэбин чуумпу чуумпу иһири булуҥ уонна кэпсэтиҥ диэммит. Уонна икки туохха кэпсэтиннэрэбин диктофоҥҥа. Биир диктофон ыалдьытка, биир диктофон ыытааччыга. Оччоҕуна звук холобура туох буолар, качественнай буоларын туһугар да. Өссө ол диктофоннарбыт микрофоннаах буоллахтарына өссө үчүгэй буолар. Эн микрофоҥҥун холобура бэйэҕэр илиинэн олороҕун, ыытааччы уонна ыалдьыт эмиэ бэйэтигэр илиинэн олорор буолар микрофон. Оччоҕуна өссө үчүгэй буолар звук ыраас буолар уонна хос тыаһа ууһа суох сиргэ оччонон үчүгэй буолар. Онтуйга ол подкастын холобура сүүһүнэн, тыһыынчанан дьоннор истэллэригэр холобура приятный буоларын курдук буолуо. Уонна үлэлииргэ чэпчэки буолар. Миэхэ оннук ыыталлар, устан бараннар почтабар ыыталлар, мин ыламмын Олору манна арыйабын, олору открыть диибин. Онно олору бу маннык программалар арыйабын. Уонна Ити ханнык эбиитин программатын өссө баһаалыста хатылы? Adobe Audition диэн. Adobe Audition. Мгм. Бу маннык тугунан үлэлиибин холобура мин. Мгм. Аатым Мария Анитова. Бэйэм Амматтан төрүттээхпин. Феншуйунан, астрологиянан дьарыктан Маннык курдук буолар. Мин маны ыламмын хос тыастаах хос тыастар бааллар холобура манна. Манна холобура телефоҥҥа иһиллибэтэ буолгынан баран шум баар. Хос. Ону ыраастыыбын. Ону ыраастыырбар оннук выделили гынабын. Выделяйдаатым. Оны бу көстөр да бу бу ыйын кып-кыра бу ховоро шумнар сылдьаллар. Бу өссө кыра сыыгыныыр тыастар. Бу баҕара ыраастааһын буолар миэхэ бастакы уочарата. Сыыһа саҥарыы, ханна эрэ ыт үрээһинэ, иһит тыаһаан ылааһына эҥин баар буолар. Оннуктары ыраастыыбын бастаан. Ону ыраастыырбар манна бу мультитрек диэн баар. Үөһэ. Ону баттыыбын. Маннык тахсан кэллэҕинэ бу холобура ити Мариябын саҥарбыт киһибин Хатан хаалла. Күнүнэн Бу холобура биир эрэ киһи хаҥатын истэҕитти. Бу онлайн устубуттара. Бу биһи курдук зумунан көрсөн олороннор анарааҥҥы киһи диктофон устар, бэтэрээҥҥи киһи атын диктофон устар. Илиэн үчүгэй баатык уһулбут. Аатым Ирдэнэр дии. Онтон Уонна бу холобура биир Василий, тугум хаҥата баар. кинилэр былаана ити видеонан кэпсэттэхтэрэ дии. Аха. Кинилэр видеовызов через кэпсэтэллэр. Аха, аны видеотын хайдах хуох гынаҕыный холобура ити инник программаҕа? Хуох кинилэр ора диктофоҥҥус тобор саҥаларын. Аа, Дүүт. видеоны таһынан диэ. Эн диктофон видеоны таһынан аа диктофоҥҥус тобор. Ора ол хаҥарбытын диктофоҥҥа киирэр бу. Ону ван холбоон кэбиһэбит. Ынырааҥҥы диктофоҥҥа уһуллубут ыытар ыытааччыга ону икки запиһи мин уламмын үчүгэй бааты кэпсэтэ олороллорун курдук холбоон кэбиһэбит. Икки диктофону. Иккиэннэрин диэ. Иккиэннэрин ааһа. Ааһа. Оччо чисто запись, Уонна запись, бу туох запись эрэ хаҥата буолар буоллаҕа Аха. Аха, типа диктофон эрэ. Саха сиригэр биллэр-көстөр астролог, Бу ведущайым. фэншуй идэлээх, икки оҕолоох ыал ийэтэ Мария Аянитова. Үтүө күнүнэн, Мария. Ити Аянит Жонта. Аха, Марияттан бастаан Э? Ону буолбаана иккеннэрин да тэҥнии билиин эккиэн кэпсэтэ олороллорун курдук. Бастаан тэҥнэниллибэтээн истээриҥ эрэ билигин. көстөр астролог, фэншуй идэлээх, икки оҕолоох ыал Үтүө ийэтэ күнүнэн. Мария Аянитова. Үтүө күнүнэн, Мария. Ити эрдэ хаҥырда холобура үтүө күнүнэн диэн. Ону ведущай үтүө күнүнэн диэбитин кэнниттэн хаҥарар курдук маннык үөһэ маннык соһон биэрэр. Икки оҕолоох ыал ийэтэ Мария Аянитова. Үтүө күнүнэн, Мария. Үтүө күнүнэн. Аха, Марияттан бастаан билсиэххэ дии. Бэйэҥ тускунан кыратык бастаан билиһиннэрэ түс. Мгм. Аатым Мария Аянитова. Бу уже майгыннаата дии. Аха. Инник курдук гынабын бастаан. Онтон дьэ туох уровень звука. Наһаа бу ховора шкала баар манна. Шкала сылдьар. Бу кытары суохтаах. Билэн, үөрэтэн кэпсиир этим диэҥҥин. Дии? Аха. Оннук ээ, оскуола сылдьан астрология кинигэтэ түбэспитэ. Уонна ханнык кытары кытары сылдьаҕын? Атак атак үөрэхпинэн журналист буоллаам дии. Үөрэхпинэн Ити кытарбатын туһугар биһиги буолааны уурэммитин барытын кыччатабыт. Улахан буолаа кыччатабыт. Боростуойдук маннык кыччатыахха. Хаамай боростуой дьомо булар. Бу Громкость просто громкоһа эрэ кыччатабыт, таккыйабыт. Громкость дорожки. Бу ыалдьыт громкоһа, оттон бу алларааҥҥыбыт ким громкоһа? Ыытааччыбыт громкоһа. Хаамай боростуой ыйыты баар тэҥнээһиҥҥэ. Эн холобур ыалдьытыҥ кыра баатык саҥарар буолааны улаатыннаран биэриэххин сөп, эбэтэр кыччатан биэриэххин сөп, бэйэҥ саҥаҕын эмиэ инник кыччатан улаатыннаран биэриэххин сөп. Тоҕо диэтэр атын дьоннор иһиттэхтэринэ ким эрэ ханнар ыраах бааһыҥары, ким эрэ чугас баатык аҥары эмиэ качество куһаҕан баар буолуо дии. Хаамай боростуой способ инник инэн туттаарыҥ диэн этим, холобура опыта суох буоллаххына. Мин атын мин отой атыннык туттабын, холобура инэн туттубаппын, миэнэ буолан барыта программнай туох ырымыс децибелынан туттабын холобура. Э? Вот инник тэҥнээһин буолла, громкость буолла, уонна плюс өссө мин музыкабын биэрэбин холобура дьоммор. Анна бэлэм подкаст бар, ону иһитиннэриим эрэ оҥорбутум. Подкасты хору Даева Аврора киэнэ баар. Так, ханан иһистибиний. Өссө тоҕо боппуруостаах буолуоххутуна ыйыта олоруҥ. Ити холобура ортотуттан быһыыны хайдах холобура кэпсэтии ортотугар туох эрэ маннык туох Аа, ыйын киирэн хаалла дии. Ону хайдах быһаҕытый холобура? Ону көрдөрүөм билигин аха. Обрезкалыыр булахат дии. Мгм. Холобура Наһаа интэриэһинэйдик оҕо эрдэхтэн баара уонна ийэҥ эмиэ итэ төбөҕөр хатанан хааллаҕа дии кырдьык дьиҥнээх эбит көмөлөһөр эбит Холобура бу ити хаҥа Манна быһаҥа баар биир. Маны быһыахпыт билигин. Күүстээх өрүттэргин, арыы мөлтөх өрүттэргин, да? Бу маны быһыахха Күүстээх өрүттэргин, Бунда не киириэх охтааҕа. арыы мөлтөх өрүттэргин, да? Хөп. Маны манна инструмент бар бу. Бу курсор. Инструменты. Баттыыбыт. Баттанабаммыт. Выделяй данного бу. Онно аны вон. Удалить со смешением 9. Онно выделение всех дорожек. Или выбранных клипов. Бэҕэттэрэ. Уже бу суох буолла. Ити нуччалыы таһарар да? Тугун? Нуччалыы аха. Английскайдыы буолааччыга. Нуччалыы да баар Хороҕор буолааччы. биле английскайдыы буолааччы. Онон нуччалыытын да баһатаарын. Бу ховара хуох буолаа уже. Гынан баран кыйбытын икки туохха үллэрээс тоже. Икки дорожкаҕа быспыт сирбит. Ити программа платная ду, бесплатно скачивайданыр Бу бесплатная программа. Оны онтон кол Онтон хантан булуохтарын хэби? Гуглтан да? А Google-га киирэннэр Adobe Audition скачать диэтигиттааны русская версия диэтигит. Русская версия дииллэр да? Баарына. Adobe Audition Google-тан русская версия диэтэххинэ качайданар Бу эбит. хам борустой программа, главное таккыйыахтара наада, куттаммакка, туох эрэ өйдөөбөт, билбэт буолаҕыттан YouTube туохтыырба. Ютубка эмиэ үчүгэй баатык баһаарын биэрэллэр барытын. Курдук. Лаврова иһитиннэрбэт. Саа көһүөххүн баҕарбаккын даа диэн ыйытта. Тиҥ диэн аат биһигини Тиҥ диэн ааттаах подкаст сэргэх истээччилэрэ эһиэхэ сахалыы Оператордар ыйытан саҥарар хаалын. Бүгүн Ким туох боппуруостаах подкаст Василийтан автора ыйытан хаалын. Елена Кутуева. Мин Кирэйгэ диэн онлайн-клуб тэрийээччитэ, сахалыы күннүктэр ааптардара, тыл үөрэхтээҕэ, түөрт оҕолоох ыал ийэтэ буолабын. Эһигини Елена Копырина диэн инстаграммар ыҥырабын. Билигин истиҥ ылчыт, истиҥ кэпсээнин истиҥ. Үтүө күнүнэн күндү истиҥ подкаст истээччилэрэ. Бүгүн биһиги Инник Истиҥ подкаһы музыкалаан барытын истибитим, ха, музыкалын иһин бар. истибиккит да? А мин наар истэбин, постоянно бу Аянитованы бэһэ истибит. Э, Инник ховору музыкалаан хайаан туохтаатахха дьон тугун тардар бу дии. Бэйэҕэ сөбүлээбит музыкатын. Главное музыкаҕыт авторскай правата суох буолуохтаах музыкалар буолуохтаах. Дьэ дьэ, ону хантах ылабыт чону биһи оннук музыканы. Ону буоллаҕына интернеттэн эмэ көрдүөххүтүн сөп, музыка без авторских прав диэн онно бааллар. Инниги уктугут дааны туоххут платформаҕа подкастка киллэриэ буола. Эһи бастаан подкаст подкаст ыытар буолаҕыт платформаҕытыгар ыытаҕыт, ол платформаҕыт көҥүллээтэҕинэ биирдэ эрэ таххар туохпут подкасткыт. На рассмотрение диэн турар буолааччыйах. Холобура. Ити ата бэрэбиэркэлиир да? Ити аата эһиги авторскай праваны кэспиккит дуу, эбэтэр туох эрэ куһаҕан туһунан кэпсиигит дуу, темаҕытын иһин барытын короче суохтур быһыылаах. Онтон дьэ Онтон барыта биирдэ үчүгэй таһаарар кэллэ. диэ. Онтон биирдэ таһаарар бэйэтэ. Бириэмэтигэр хааччахтаах ту подкастка или төһө баарар киирэр? Бириэмэтигэр да бу диэн этэр кыаҕым суох, ону ону билбэт эбиппин ааһа. Максимум час им Биһиэнэ буолар обычно быһылаах дии, эһиэнэ. биһиэнэ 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 чаас буолар. Уһаабыта чаастан ордук буолааччы да. Түөрт Кыччаабыта чаастан түөрт тахса буолааччы дии. Вот. А так ограничение диэн ханна да тур көстүбэт дии. Онтон холобура бу телефоҥҥа уһуллахтарына, холобура бу запись диэн баар дии. Аны запистыыр, онтон туохха илдьэр дии, черновикка илдьэн баран туохха көһөттөрөр дии били туохха этэй каналга. Ол онно көһөрдөхтөрүнэ, били музыкалаатахтарына ин онно на рассмотрение диэн маннык кытаран турар буолааччы дии. Онтон биирдэ каналга көһөр буоллаа дии. Телефоҥҥа холобура кэпсэтэргэ музыка турбат буоллаа дии. Дии. Телефон тугар Ону холобура эн холобура подкасткын дьоҕуохта качество үлэлиэхтээххин били. Ону холобура эн сразу ити телефоҥҥа баран подкастка сразу утары записьтаан кэбистэххинэ хантан эрэ ханнары туһунан тыастаах буолуоҥ, тугу эрэ атыны алҕас саҥаран кэбиһиэҥ, ону иһин ыраастыаххын наада. Инньэ гынан диктофоҥҥа устан баран маннык монтажтаан, наадата суоҕун ылан, кыратын улаатыннаран, улаханын кыччатан, музыкатын эбэн киэргэтэн укпутуҥ быдан ордук ээ. Бэйэҥ Ити музыканы истэн, хайдах бу угаран наадата суох, кэпсиигин бу наадалаах диэн. Это музыканы эмиэ открыть иһин биир боростуой эми бу туох угарын курдук угаҕын. Аа, налаж маннык аттыгар аа Аа, иһин аа, иһин биир уже курдук угаҕын уонна бэйэҥ эмиэ саҕаратан биэрэн музыка мантан саҕаланыахтаах, манна кэлэн бүтүөхтээх. Оннук бэйэҥ сөбүлээбиккинэн ылаҥҥын саҕаратаҥҥын туруоран биэрэҕин. Вася, оттон Оу, туоххун фоновай музыкатын уровенин иҥин төһө гыннахха? Онтон ону Вованы уже на свой звук гынаҕын бу холобура. Эн холобура фоновой музыкаҥ киһиҥ хаҥатын баһыйыа суоҕа наада главное. Но, уонна туох эбит дии били ырыаны буолбакка бу музыканы угар үчүгэй эбит диэн. А, конечно, музыка ордук ол туспа туһунан ырыалаах музыка Онтон холобура мин кэпсэтээччибин кытта телефон били туга баар диэ диктофона Иккиэн холобура биир диктофоҥҥа кэпсэттэхпитинэ Онкайгыт ынырык куһаҕан буолар, мин холобура оннугу не советую. Оннук буоллаҕына эн хатаан куоласкытын уже тэҥнээбэккит. Һин биир ким эрэ куолаһа ыраах буолуо, ким эрэ куолаһа чугас буолуо, ону уже хатаан тэҥнээбэккин биир диктофоҥҥа уһуллаххытына монтажка. Оннук баран хаалар. Онтон икки икки диктофон икки диктофон запиһи маннык ылабыт, бу бастакы диктофон, икки диктофон. Уонна төһө баар улаатыннарабыт, төһө баар кыччатабыт ким эрэ киирэн ким эрэ. Биир диктофоҥҥа устан баран, программаҕа киллэрэн баран тус-туһунан кыайан улаатыннарбаппын да. Левый правый хуоппа, оннук хатаммат. Оччоҕуна икки хайаан да икки диктофон баар буолуон наада да? Аха, икки диктофон баар буолуон наада, оччоҕуна эйэ үлэлиирбитигэр быдан чэпчэки буолар. Оттон биһи хайааччыбыт били киллэрэн баран быһан баран улаатынаран биэрэ биитэр атын дорожкаҕа ууран баран эмиэ улаатынаран биэрэбит. Эһэ хайдах стереоны киллэрэн баран намону гынаҕатта? Муона. Муона. Холобура мин Биэскэ холобура. Оччо разведенный разведенный туох устааччыгытый? Мин студия устабын микрофоҥҥа. Аа, а то студия кэнэ, конечно, оннук повар бөҕө буолбаады. Итинник холобура студияҕа ыҥыран усталлара быдан хаачыстыбалаах буолар буллаҕа дии холобура. Өссө үчүгэй дуо? Аһаа, нэһилиэктэр холобура туохха аһаа клубка ыҥыран уһуллаххытына оннук хаачыстыбалаах буолар диэн эттэ. Оннук өссө үчүгэй буолар. Онтон холобура биһиэхэ хас биирдии нэһилиэккэ диктофоннара суох буллаҕа дии. Аа. Ону телефоҥҥа холобура устан киллэрэ туруохтарын сөп буоллаҕа дии. Аха, үчүгэй, хаамай үчүгэйдик устар iPhone диктофона. Ону билэбин. Хаамай үчүгэй качестволаах. Яга бассаабынан ыытааччылар дии. Ватсапка хаҥаран баран ыыталлар. Ватсабынан ыыппаккыт дьэ ини этэбин ватсабынан Голосовой диэ. ыыппаккыт. Хобара эн хобара туохтаатыҥ дии Хобара диктофоҥҥа хаҥардыҥ уонна монтажтыыр киһигэр дуу эбэтэр ыалдьытыҥ эйиэхэ ыытарыгар дуу ватсабынан ыытар уонна ватсабыҥ сжимайдаан кэбиһэр звугу буорту гынар холобура размерын кыччатан кэбиһэр ол курдук звугун качествота мөлтөөн аабар ол иһин электроннай почтанан ыытыахха наада Оччоҕуна биһи холобура нэһилиэктэргэ кэпсэтээччини кулукка ыҥырыахтарын наада если хаачыстыбалаах устуу буоларын туһугар да. Чуумпу сир булан баран икки диктофоҥҥа устар буоллахпыт дии телефоммутугар. Телефон телефон диктофонугар устуохха сөп. Биһи оннук үлэлиибит. Телефон диктофонугар устуохха сөп. Аа, сөп сөп. Мин вообще диктофон диктофон курдук өйдүү олоробун. Аа, уох, уох, оннук фото. Это оннук да баар буолан Главное, еще үрдүк устар буолан наада. Аа, сөп сөп. Өккө өттүттэн аха телефон диктофон оччоҕуна бассар эбит дии. Вот эти программаҕа сохраняйдаан баран хайдах угабытый подкастка? Рендердиэбит ыйыталлар. Рендер да. Аха, хайдах Ханнык MP3 форматын угаат? Мин MP3 MP3 форматын быраҕабын. Экспортыыбын. Ити приложение да CastBox Ага, бу эфир хоору сохранить дедак хоору MP3-нан ыытабын. Да? Маны туһунан сохраняйдыыбын, атын туһунан файл болар. Бу файлбын мин аны подкаст тарбар ыытабын. Кинилэр бэйэлэрин туохха подкаст платформаҕа бэйэлэр угааччылар, мин угааччым суох. Аа, бэйэлэрэ буоллар дии. Судургу буолуо дии, бугар. Ага. Почтаҕа ыытар Оттон буоллаҕын мен дии. били кириллэр им була. Мен почтаҕа ыытабын аха. Холобура, почта телефоҥҥа баар буоллаҕына, холобура, телефонтан угуохха сөп эбит да. Загрузить диэн биһир булахпыт туоллаҕа дуу, иннэ киирэммит подкастпытыгар, фейсбукспытыгар. Аха. Онно Онно ким туох тоҕо ыйытыы баар? боппуруостааҕый? Кими бэйэтин ыҥырбакка хаалбыппыт дии, Туоманы. Истиҥ подкаст автордара. Аа, Туомалаах Аа, кинини ыҥыра Туома хаалбыт. ту туома тумааллара буоллар хайдах угарын иин этиэ охто биттэрдьи. Аа, оннук эбитчи. Если инникитин маннык аха өссө билиэххитин баҕардаххытына хайыахпын сөп, туоманлыын, стыковкалыахпын сөп. Хорошо. Наадыйдахпына Василийга эбээккэ тахса сылдьыа. Тахха сылдьаар аһа. Биллэр. Бу билигин барды. Махтал улахан. Василийга махтал, биһиэхэ бириэмэ булан кэпсээбиккэр. Махтанабыт, Васяҕа. Махтал эһиэхэ эмиэ ыҥырбыккытыгар. Ахан да манна конференция кыттан көрө иликпин бастакы кыттыым. Аха. Махтал. Чэ, пока барыҥ туох эрэ ыйытыылаах буоллаххытына ыйытаары. Аха, сибээскэ тахха сылдьыахпыт. Аха. Чэ, до свидания. Күннэйгэ махтал тэрийбиккэр. Кимиэхэ ким эрэ хойутаан киирдэйи? Феокла Михайловна? Ону Тускун диэн ким да? Эмиэ эһиги да? Мария Пантелеймоновна. Аха. Чэ, дальше бэйэбит кэпсэтиэххэ диэбит. Бу андроидтарга диэн эрэ хайаабытым сөп. Оччоҕо ити iPhone кэннин хайаан көрүөххэ баар эбит дии, үөрэтэн көрүөххэ баар эбит дии дальше. Оннук эбит аһа. Подкаһын, аһа. Ити Томаны ыҥырбакка хаалбыппын. Холобур, көр күннэ ити чэ записьтаатыбыт сөп. Мин ити арай приложениебар угаары гынабын. Каналбын арыйарбар каналбын ааттыыбын иин буоллаҕа диэбит да. Каналгытын Эмиэ бартын ааттыыгыт, аһаа. хасыахпын наада буолуо дии. Аа. Ааттыыгыт, каналгытын холобура Картинкалыахпын иин хөп быһылаах дии каналбын Картинкалыаххын иин холобура хөп, итиннэ Аа, эмблематын туруораҕыт. Эбэтэр вообще атыннык ааттыаххытын хөп, холобура. Алгыс канал, иин диэки Тускун канал. Биир биир Эбэтэр аккаунтан хас даҕаны канал арыйыахха сөп буолуо дуо? биир аккаунтан диэ. М. Хайдах эбитэ буолла? А так мин санаабар суох буолуо дуу? М. Тоҕо барбатый презентация? Эдэ. Бу кэллэ картинка уларытаргыт холобура. Таатта культура подкастаах да? Бу аһаа, бу саҥа арыйдым һэ? Бу сылдьар страница. Бу маны харандааһы баттаатаххытына туоххут уларыйар. Картинкаҕытын уларытаҕыт. Бу. Аха. Онно бу канал бэйэтэ бу сылдьар диye курдук. Холобура. Аха. Не бэйэн суруйаҕын иин быһалаахчы. Аха, бэйэн киллэрэҕин. Эмиэ ол запискын ман запискар картинка туруораҕын инньэ курдук. Онтон холобура эһиги устуоххут тиэһэ, устан баран син биир кимиэхэ эрэ иһитиннэрэр булаххытын нэһилиэнньэҕитигэр иин. Ону холобура ол таһаарбыт выпускутун маннык хайыгыт. Иһин биир WhatsApp түгэнник хайыдьы, тарҕанадьы. Ол иһин маннык бу үс точка туох баар молекула курдук, ону баттаатаххытына туохтаххар эмиэ. WhatsApp, Ссылка. Instagram, аһа, Telegram инньэ курдук. Оттон көр истэллэригэр кинилэр подкаст плеерынан истэллэр буоллаҕа Кинилэр дии. буллаана иннэ плюһа диэн туох а, приложение хачайдаабакка истиэхтэрин сөп. Ээ да? Ссылки, Мин аһа. хачайдаан эрэ истэллэр диэн хачайдааб Оо, миэхэ холобур подкаст плеер баар. Ааха. Оо, кинилэр холобура истээччилэр хачайдаабакка эрэ истиэхтэрин сөп. Аа, ссылкатын баттаатылар да истэллэр диэ. Ссылкалаты аһаа көҕүрэ сылдьар буолар эмиэ Инстаграм курдук. Аа, сөп Баттаатылар сөп. да истэн киирэн бараллар. А так мин подкаст плеер диэн холобур скачивайдаабытым ыраатта били маннык фиолетовай антенна ойуулаах диэбит курдук ол онон наар киирэммин истэбин эти. Атын Э, атын подкаст. Ото ти холобура истиҥ подкастар холобура манна подкастар көрдөрүүм эрэ эһиэхэ. Аа, мин ол истиҥ подкаһынаар онон истэбин подкаст Бу сылдьар плееринэн истэбин. холобура. Көстөр да? Кэллэ. Бу истиҥ подкастар Инстаграм күлүмнүүр күннэр били Инстаграм страница арыммыттар сөп. Онно буллаҕына били Инстаграм били туох буллаҕа дии самый быстрый туох ол иһин оннук Инстаграм страница арыйбыттар подкастаргар уонна холобура биэриилэри маннык ссылкатын ыйаан иһэллэр. Аа. Ити көҕөрбүт ссылканы баттаатын даҕаны приложениета да суох буоллаххына истэҕин. Киирэн көрөҕүн. Аа, сөпсүө баайбытта. Холобура эһиги иһин биир бары инста страницалааххыт дии. Онно эмиэ итинник гынаххытын сөп. Холобура бу биэрии таххар диигит, онно бу маннык үөһээ на шапке профиля ссылканы баттаан истиэн диир курдук. Эбэтэр боростуойдук холобура туохха WhatsApp-ка ыытыаххытын сөп. Итинник көрдөрдүм дии. Онтон баран холобура саастаах өттөйүн баар Инстаграм оһоҕойун буолуо дии. Лена наар ыытар диити. Лена миэхэ наар ыытар туохтарын ссылка. Истиҥ. Ээ, аһа. Холобура бу именно бу эрэ биэриини тарҕатыаххытын баҕарар буолаххытын бу маннык. Манан да. Сөп. Бу буоллаҕына, аһа, каналга киирбит записьтар бу манна сылдьар буолаллар. Аудио папка курдук. Хорошо. Бу холобура бу блогер кыыс баар дии Сардаана Сыромятникова диэн. Кини эмиэ маннык Аа, соторутааҕыта пост таһаарбыта дии. подкастаах да кини. Аһаа, кини подкаһа суох, сахалыы подкастары истиҥ диэн маннык таһаарбыта. Ону холобура бу Аа, сөп. олоҥхо аһаа, олоҥхону истиэхтин ааҕыаххытын баҕарар буоллаххытына, бу маннык тугу хачайдаан ылын диэбитэ дии. Сахалыы хас подкаст баарый? Сахалыы Элбэх да уопсайа алта-сэттэ баар быһалаахса, мин билэрбинэн. канал Сахалыы подкаст эмиэ туһунан баар эбит. Истиҥ олоҥхо диэн Настя Алексеева Олоҥхо театрын кыыһа эмиэ бэйэтэ подкаст канал арыммыт эбит. Ону бу Тома Никитиналаах кини Истик подкаст диэн Елена Копыриналаах кини бу сылдьар. Ону бу Күлүмнүүр күнүм диэн Маша Тимофеева диэн блогер кыыс баар диэ СММ курсун ыытар. Бу кини подкаһа бу Күлүмнүүр күнүм диэн. Дьэ больше маннык кэрэ аҥар өттө хайыыр истэр баһылаах күннэри дии. Тугу истэ истибитим үнүрүүн уонна ыраах дойдуга олорор ким диэн этэй? Кыс киэнэ истибитим. Иванова Людмила Иванова да? Оннук баһылаах. Мэр диэн тыл истибитим били атын дойдуга омук сиригэр олорор сахалартан интервью ылар эбит. Үчүгэй баайыт. Ээ, истэлибэт. Айсен Николаев эмиэ, по-моему, подкастаах баһылаах президент. Аны көрөн аһарбыт. Ээ, мин ону истэлибэт. Холобура Мин бу элбэх баһылык. ити Василий этте дии телефоҥҥа устар хаачыстыбата куһаҕан иин диэн сөп. Ону холобура эһиги маннык туохха ыҥырар кыаллыбат ийэм буоллаҕына телефоҥҥа да устаҥҥыт хайыаххытын сөп буоллаҕа дии маннык на месте үчүгэйдик бэлэмнэнэн бараҥҥыт, чуумпу иһэри булаҥҥыт эрдэттэн Боруобалаан кэпсэтэн көрөххө буола барытын боруобалаан көрөххө Боруобалаан көрүөххэ наада боростуойдук даҕаны. Холобура сразу холобура үчүгэй бэлэмнээх буоллаххытына темаҕытын үчүгэйдик талбыт буоллаххытына киһигит бэлэмнэммит буоллаҕына холобура сразу маннык телефоҥҥа устуоххутун сөп һэ. Ону запись ой эрэ бу сылдьар холобура кэпсэттигит дии бу бэйэм мээнэ боруобалаабытым хас эрэ мүнүүтэ буолла чэ 35 төрдө мүнүүтэ буолла ону запискыт бүттэ стоп диигит онно маннык сохранить диэни баттыыгыт оччоҕуна кини эмискэ маннык сүтэн хаалар һэ онтон куттаммаккыт куттаммаккыт сөп манна буоллаҕына бу канал анныгар подкаст диэн баар бу итини баттаатаххытына кини черновикка киллэрэр сразу таһаарбат черновикка киллэрэр ону эһиги эмиэ ааттыыгыт биэриигитин биэриигитин ааттаан бараҥҥыт буоллаҕына туохха сохраняйдата били каналгытыгар бэйэҕит бу маннык бу манна ыытар. Ону холобура инник арааһынайдаан ааттаан ыытаҕыт. Оччоҕо оччоҕо биирдэ киирэр. Ону холобура телефоҥҥа кэпсэтэр буоллаххына иһин биир оннук фоновай музыката иһин суох буоллаҕа дии. Оччоҕо түргэнник бэрэбиэркэлэнэр диэбит. Кини бэрэбиэркэлиир эбит дии холобура авторскай правалаах музыкалары. Аны кэлэн хаалар. Онно киирдэ даҕаны холобура эһиги уже тарҕатыаххытын сөп. Нэһилиэнньэҕэ диэн курдук истиҥ диэн. Уонна тоҕо маны кэпсээтэ, тоҕо подкаст туһунан кэпсээтэ диир буоллаххытына буоллаҕына, туох Били олохпут хайдан иһэр буоллаҕа дии. Ол иһин саҥа туохха инновационнай технологияларга үөрэнэн иһиэхпитин наада. Аа, уонна бу год культурного наследия биллэриллибитинэн биһиги итинник холобура нэһилиэккэ кистэлэҥскэй талааннаах диэбиккэ дылы уонна үс сомохторун билэр иһин дьоннорбутун хайдах эрэ гынан үйэтитэн хаалларыахпытын наада диэн сылтан итинник кэпсээтим сөп. Наһаа үчүгэй күннэй. Үчүгэй баҕайы туох буолла үөрэх онно. Вообще подкаст диэн наһаа үчүгэй советую барыгытыгар истэргэ. Киһи ону-маны гына сылдьан истэр саамай үчүгэй диэн били. Атыны гына сылдьаҥҥын кулгааххар истэ сылдьаҕын. Хааман иһэн истэҕин, тугу эрэ гына сылдьан истэҕин. Уонна били Сотору-сотору реклама кэлбэт игин хаамай онтон үөрэбин. Ити холобур атын ютубка ини иһиттэххэ сотору-сотору рекламаҕа тохтобул кэл да кэл киһини мысли сбивает холобур. Онто подкаст буллаҕына хайдары кини бириэмэтигэр наһаа улахан хааччаҕа суох буолан чаас кэриҥэ дии холобур Леналаах кэпсэтэллэрин наар истэбин. Онно киһи спокойно үчүгэй баайдык истэр. Ол иһин холобур сэргээн наар кэтээн кэтэһэн хаҥа биири таҕыстаҕын аайы истэбин ити подкастарын. Уонна онтон үөрэнэммин аны нууччалар истэбин. Нууччаларга эмиэ үчүгэй баҕайы аудио книгалар даҕаны психологическай үчүгэй баҕайы лекция курдуктар бааллар. Олору истэбин. Уопсайынан подкаһы сүбэлиибин истэргэ. Уонна манна бэйэбит эмиэ үлэлиирбит наһаа үчүгэй буолуо эбит кырдьык. Бу маны киирэн көрөөрүн, ким көрө иликтэр бу Инстаграмҥа истиҥ подкаст диэн поисковиктыыр, онно күлүмнүүр күнүм диэн һэ. Киирэн хайдах үлэлииллэрин көрөөрүн. Ким көрө илик. Онно ким өйдөөбөхтөр ыйытан иһин, ким тугу көтүттэ. Наһаа сложно иһин диэн хайаамаан өйдөөмөн, хаһан үчүгэйдик үөрэтэн киирэн бардахпына өйдүөххүт. Кэнники баҕар туох да курдук буолуоҕа, били ити семинкаҕа отчуотка туох били хас киһи ырытта, хас киһи иһиттэ диэн көрдүүллэр дии. Баҕар кэнники бу запиһы хас киһи иһиттэ диэн эмиэ хайыахтара. Өйдөбүл курдук буолуоҕа диэн ити хайыыбын сабаҕалыыбын. Күннэйгэ махтал, чэ күннэй мин таҕыстым һэп. Аһа. Табакаларын. Күнэ улахан махтал. Өйдөөтүн да Биһиги Соломон. тэрээһиннэхпит. Өйдөөн аһа. Отон туох үчүгэй буолту подкаст диэн аҕарды көрдүм уонна күннэйгэ эйиэхэ биир тугу эрэ эмиэ программаны бэйэм көрдөрүөхпүн баҕарабын. Более улучшенный вариант ити били сүүсүрбэ микрофон туруорбакка хайаабакка Аһаа, дьара, көрүөххэйин эрэ. Вот ону кэнники билин бу тэрээһин буолуохтаах чыылатааҕы эһэп нэһилиэк эрдьинугар онно аныскыга гыныахпыт эп Отон коллегаларга эмиэ көрдөрөн табылаа Баар күннэр эмиэ Былааннаан бараммыт туохтохпут ханна эрэ күҥҥэ. Улахан махталы кытта күннээчэ. Этэҥҥэ быраһайдарын. Онно ким тоҕо ыйтылааҕый? Ыйытан иһин. Ити истиҥ подкаст диэтин уонна күлүмнүүр туох диэтин? Күлүмнүүр күнүм диэн А, английскайдыы. күнүм аһа. Аһаа. Аа, сөп. Бу холобура үчүгэйэ диэн эһиги устаҕыт уонна ол устубут запискытын былаана тарҕатарга истээччи киһи туох да приложение хачайдаабакка эрэ истэр. Холобура биһиэхэ нэһилиэккэ саастаах өттүгэр удобнай диэн этэбин дии. Аһа, уонна дьоннор били видеоҕа иһин уһуллалларын олох сөбүлээбэттэр дии. Биһиэхэ холобура оннук. Ээ, кыбысталлар дии холобура. Аһа, ону Ээ, наһаа хайаҥай. интэриэһинэйи элбэҕи кэпсиэн баҕараллар эрээри, били кыбысталлар, ол иһин олох этэр кылла ити сценарийдаан хайаан тутан олорон инник кэпсэттэххэ бэртээхэй кэпсэтиилэр тахсыахтарын сөп эбит дии. Мгм. Холобура Камераттан куттанан дьоннор эмиэ бааллар дии холобура аһаа. Хас нэһилиэккэ камера баарый биһиэхэ? Кимнээххэ баарый? Суох. Дьохсоҕоннорго баарын билэбин онно. Дьохсоҕоннорго баар полный комплект. Онно эбиттэ да? Холобура ити камералаах буоллаххытына туох диэри гыммытым камеранан куттаммат дьонтон диэбиккэ дылы холобура камераҕын туруораҕын уонна диктофоҥҥун холбуугун оччоҕуна эн икки куобаҕы өлөрөҕүн ол кинини кытта кэпсэтиигин устубуккун туохха бары ютуб каналааххыт дии онно ютуб каналгар уган кэбиһэҕин оччоҕуна архив курдук хаалан хаалар эмиэ биир үлэ буолан таххар бу культурное наследие сылыгар тугу эрэ маннык үйэтиппит курдук сананаҕын онно оннук хаалан хаалар Туох дии санаатыгыт? Төһө ыарахаттыгыт дуу, эбэтэр иһин хайыахха сөп эбит дии санаатыгыт дуу? Приложение значога маннык буолар Play Market-тан хачайдааччылар. Моробалаан көрүөххэ сөп эбит дии санаатым. Подкаст диэни хаҥа билин диэбиккэ дылы, онно хаһан да истэн көрө илик этим. Дьэ, Тем онно ол сразу ол видеоттан куттанар дьоммун игин санаатым. Ону манан омуктар үһүйээн көрсүөхтэрин баҕараллар эрээри, ол видеоҕа уһулла олоруохтарын баҕарбаттар. Биһи буолан аны камерата игин суох дьоннор постоянно телефонунан үлэлиибит. Ол онно эмиэ куһаҕан булаадьы. Видеоҕа. Инник хыйа-баайа хайаан холобура күн хассын да буолбатар хассын өйүн устун диэбэппин. Просто инник качайдаан үөрэтэн көрүн, хаһан көрүн, баҕар мииттэн ордук хатыа хатаан тахсыахха диэбит. Мин эмиэ хаҥа маннык үөрэнэн эрэбин. Пока кими даҕаны уста иликпин, а так уһуллахпытына хайыахпыт. Маннык уһуллубут, инник уһуллубут диэн кэпсиэхпин сөп. Если интэриэһиргиир буоллахпына. Фекла Михайловна тугу эмэ ыйытаҕын доо? Тахсыбыта Фекла. Ээ тахсыбыта да. Тэһиэр хаалбыт дии. Биһиги хаалбыппыт. Чэ Аһаа. бүтэрийбит. Чэ махтал күннэй. Аа, Лилия Хаҥаны ыйыт- биллибит. ыйытылааххын да? Бу айфоҥҥа эмиэ Cats-Box диэн эмиэ баар эбит оказывается приложение. Ону блин боруобалаан көрөөрүбүн. Э, хасай хасайдааргын да? Ду эбэтэр бээтэ баар эбит дуо? Аһоо App бакачайдыы Store-га. олоробун. App Store-тан аа. Татьяна Анатольевна мэник хачайдыаххын сөп. Вали. Аһаа, боруобалаан көрүөҕүм. Чэ, хэп махтал күннэй. Аһаа, онно холобура ити эттим дии бэлэм буоллаххытына сразу стуоххутун сөп. Холобура, үчүгэй бэлэмнэннэххитинэ. Айфон, айфоннар туохтара үчүгэй диэтэ дии. Диктофоннара. Афанасий, тугу ыйытаҕын доо? Чэ, үөрэхпит бүттэ, истибиттэргэ, сэргээбиттэргэ махтал. Татьяна, тугу эмэ ыйытаҕын да? Дайамма? Үтүө күнүнэн. Аһаа. Ото бу бырааһынньыгынан Афанасий Панди эҕэрдэлиибит Аһаа. оҕото киһини. То бырааһынньык буолан ас астыыр быһыгар үрдээҕин көрдүм, иһиттим. Аһаа. А, Саатар онон күммүт даҕаны маннык түбэһэн хаалла. Аа, ол иһин ити туу да хаҥарбакка сылдьабын. Аһаа. Хайыам Ата иһин солооннохпуна понятие үрдээн ыллын да, холобура, маннык Аһаа, баар иһиттим эбит диэн. барытын. Аһаа. Аһаа, махтал. Чэ, көрсүөххэ Чэ, дылы, пока. покаларын.